Incwadi kaHabhakuki isahluko sesithathu iyafundeka. Umthandazo kaHabhakuki umprofeti ngeShigayon. Yehova, ndiluvile udaba lwakho, ndoyika. Yehova, wuphilise umsebenzi wakho phakathi kweminyaka. Wazisa phakathi kweminyaka, ekugugumeni kwakho khumbula inceba. UThixo uza evela eTeman, oyiNgcwele evela ezintabeni zaseParan. Igubungela amazulu indili yakhe, ihlabathi lizele yindumiso yakhe. Ubumhlophe bakhe busuke baba njengokukhanya, yimithi emacaleni akhe, kulapho ke ukuzimela kwamandla akhe. Phambi kwakhe kuhamba inyhikityha yokufa, kulandela icesina ezinyaweni zakhe. Umi walishukumisa ihlabathi, ukhangele wazishukumisa iintlanga. Zaba nkume-nkume iintaba zanini, zasibekeka iinduli zasephakadeni. Iindlela zakhe yena zisephakadeni. Ndibone iintente zakwaKushan zisenkathazweni, amalengalenga elizwe lakwaMidiyan edidizela. Yabe iyimilambo na, Yehova? Yabe iyimilambo kusini na owavutha ngayo na umsindo wakho? Yabe ilulwandle na kusini na, owaphuphumela lona umsindo wakho, ukuze nje ukhwele emahasheni akho, ezinqwelweni zakho zokusindisa? Sizihlubile sazihluba isaphetha sakho, zifungele ilizwi iintonga zokohlwaya. Ihlabathi uligqobhoza imilambo, zikubonile ziyankwantya iintaba. Kudlula isiphango samanzi, amanzi anzongonzongo akhupha isandi sawo. Aziphakamisela phezulu izandla zawo. Latshona ilanga nenyanga ekhayeni lazo, ngokukhanya kweentolo zakho ezihambayo, ngokobumhlophe bokubengezela kwezikhali zakho. Ulinyathela ilizwe ubhavuma, unyhashe iintlanga unomsindo. Uphuma ukuba usindise abantu bakho, ukuba usindise umthanjiswa wakho. Uphalisa intloko endlwini yongendawo, usahlube isiseko sakho ude use entanyeni. Uyihlaba ngeentonga zakho intloko yezimpi zakhe, azigalelekayo zisiza kuncitha. Ezikuvuyelela kwazo ngathi ziza kudla ulusizana entsithelweni. Unyathela ulwandle ngamahashe akho, isiyaluyalu samanzi amaninzi. Ndithe ndakuva saxuxuzela isisu sam, umlomo wam wabebezela seso sithonga, kwangena impehla emathanjeni am, ndagungqa apho ndimi khona. Ukuba ndilindele imini yembandezelo, eza ebantwini iya kubangenela, nokuba umkhiwane awusayi kutyatyamba, kungabikho ndyebo emdiliyeni, nokuba isiqhamo somnquma asiyi kuba siso, amasimi engathi angabinakudla, iphele esibayeni impahla emfutshane, kungabikho nkomo esitalini. Mna ke ndiya kudlamka ndikuYehova, ndigcobe ndikuThixo umsindisi wam. Ungamandla am uYehova iNkosi, uzenza iinyawo zam zibe njengezamaxhamakazi, undinyathelisa emimangweni yam. Kumongamile owokubethelwa izinto ezineentambo.